It's a cool name. Berikutnya yaitu How to Train Your Dragon versi live action. Cerita dalam film ini berfokus pada Jacob, putra dari pemimpin Viking, memiliki misi untuk menaklukkan naga yang mengancam desanya. Namun Jacob mengambil keputusan yang berbeda dari ayahnya dengan memilih untuk merawat naga langka yang bernama Toothless. Keputusan ini bukan hanya mengubah nasib Jacob tetapi juga membawa perubahan besar bagi pandangan masyarakat Viking terhadap naga. Keberanian Jacob dalam memilih jalan ini menjadi inti dari kisah petualangan dan persahabatan. Film ini tidak hanya mengusung cerita yang kuat tetapi juga menghadirkan jajaran pemain yang menarik.